Aloha kākou e nā hoa kula Kāpaki. Eia wau ʻo Kawehi Kaipolani a me Leone a me Jeff, ko mākou mea a hoʻolaukaʻi a mālama i ka ʻenehana. Mahalo hoʻi, oh, huikala mai. Huikala mai. Ma, mahalo iā Leone, ka mea e hoʻokele ana i ka haʻawina o kēia lā. Um, Naʻu ka leo pule e wehe i kēia hālāwai, akā e like me ka mau, mahalo i ka poʻe e hui ana me mākou e hahai mau i nā haʻawina o ke Kula Kāpaki a e hoʻomalu kākou. E ko mākou Akua i loko o ka lani, mahalo no kēia lā, mahalo no ka hiki ke hui ma nā Lāpule me nā hoa kula Kāpaki. E ʻoluʻolu, e pāhola mai i kou aloha ma luna o mākou, keu hoʻi e alakaʻi a e mālama iā Leone iā ia e hoʻokele nei i ka haʻawina o kēia lā. Mahalo no Jeff no kona hana nui e kākoʻo i kēia hana e hoʻōla i ka ʻōlelo Hawaiʻi a me ka hiki ke hoʻomana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. E ʻoluʻolu, e hoʻopōmaikaʻi i nā hoa i hiki ʻole mai, ʻo Lono lāua ʻo Kēhau. A nāu nō nā mea a pau, a eia mākou me ka haʻahaʻa e hāpai ana i kēia leo pule ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa Iesū Kristo. ʻĀmene. No laila, a iā ʻoe, e Leone. Mahalo. Uh, Maikaʻi hiki ke ʻike i ke kiʻi. Okay. No laila, mahalo wau i kēia manawa i hiki iaʻu ke hoʻomākaukau i kēia haʻawina, he haʻawina maikaʻi noʻu, um, noʻu iho a manaʻolana uh, he kōkua paha iā ʻoukou. A mahalo no nā hoa e nānā mai nei ma kēia um, pukana o Kula Kāpaki. E nānā kākou i ka mahele, oh, poina wau e hoʻololi ma ke kiʻi, akā e nānā kākou i ka mahele a uh, 25, akā no kēia pule ʻo Malaki 17 a i ka 23, ʻo ia hoʻi nā mahele 23 a i 26. ʻOno. ʻAe, akā nō naʻe e nānā kākou i kēia mahele ʻo ka mahele ʻo 25. Ma kēia mahele ua um, hōʻike aku ʻo ke Akua iā Io, iā Iosepa Samita i kekahi hana no kāna wahine, no ka mea he wahine kākoʻo a kōkua ʻo Emma Smith iā ia, a he ʻano wahi maluhia ʻo Emma no kāna kāne kekahi i i kona misiona no ke kūkulu ʻana i kēia ʻekalesia a nui ka pōpilikia, nui nā mea e um, e pono ai i i ke aloha palena ʻole mai kekahi a ma kēia um, ma Emma Smith mai, mai kāna wahine. No laila, ua haʻi ʻo ke Akua iā ia e, e hoʻomaka e kau, kākau i kekahi mau ʻano paukū a i ʻole mahele hemolele, A ʻaʻole wau i ʻike i kēlā, a laila pono ʻo ia e koho i kekahi mele e mele ai ma ka hale pule kekahi. A ua noʻonoʻo wau e pili ana i ka hana a Lono i kēia mau lā, ʻoiai aia ʻo ia ma ka hui he hana, he ʻoihana nō hoʻi iā ia no ka um, ma ka hui mele o kēia hale pule kēia ʻekalesia nei, a ke haku nei i nā mele hou a i ʻole ke hoʻonohonoho nei i nā mele kamaʻāina i ʻike ʻole i loko o nā puke. No laila. Ua noʻonoʻo wau, ʻĀ, maikaʻi ke hana nei kēia ʻano hana i kēia lā. He hana ʻoliʻoli kēia mau mea pili i nā mele. No laila, ma ka hopena, noʻonoʻo wau e pili ana i nā mele. A ua mamake wau e nānā i kēia mau paukū ʻelua inā hiki, ʻo ia hoʻi ka paukū ʻumi a me ka paukū 13 o ka mahele 25. E Kaiapolani, hiki iā ʻoe ke heluhelu i ka paukū mua a laila Kawehi i ka paukū ʻelua. Hiki nō. A he ʻoiaʻiʻo kaʻu e ʻōlelo aku nei iā ʻoe, e waiho aku ʻoe i nā mea o kēia ao, a e ʻimi no nā mea o ke ao i ʻoi aʻe ka maikaʻi. Maikaʻi. No ia mea, e hāpai aʻe i kou naʻau, a e hauʻoli, a e pūʻili i nā berita āu i hana ai. Maikaʻi. No laila, ua noʻonoʻo wau ʻo nā huaʻōlelo e lele ana i loko o koʻu lolo, lolo, ʻo ia hoʻi nā mele a me ka ʻoliʻoli. A aloha wau i nā mele like ʻole, a nā mele R&B ʻaʻale maikaʻi loa nā mele, kēlā ʻano mele, akā he mau mele hoʻohauʻoli iaʻu ma ke kakahiaka. Ma nā kakahiaka kēlā me kēia kakahiaka ke kalaiwa wau i ka hana. A ʻo ka maʻamau, ʻaʻole wau ala koke ma ke kakahiaka. A ala wau ma ka minuke hope loa i hoʻomākaukau wikiwiki a haʻalele wikiwiki i ka hale. A ʻaʻole wau pule ma ka um, ma ka hoʻo, ma mua o ka hoʻomākaukau ʻana. No laila, pule wau ma ke kalaiwa ʻana i ka hana no ka mea he ʻumi ma kahi o ʻehiku a ʻumi minuke a lawa kēlā manawa i hiki iaʻu ke walaʻau me ke Akua. A kekahi manawa, ʻaʻohe oʻu mea ma ka lolo no ka mea ke aia nā mea like ʻole i loko o koʻu lolo e he ʻano ālaina ʻaʻole hiki iaʻu. No laila, hoʻolohe wau i nā mele a koho wau i kekahi mau mele a mele haipule Polenesia a i ʻano hoʻopaipai iaʻu no ka hoʻomākaukau ʻana no ka lā. A no laila, ʻo kēia nā paukū, ʻo kēia ka ʻano um moʻolelo pili i kēia paukū a ke Akua i hāʻawi a hōʻike aku iā Iosepa Samita. Akā, ʻo kēia nā nīnau, ʻike kākou ke mele nei ka ʻohana, ʻike i ka minoʻaka ma ke alo o ka ʻohana, mahalo ke Akua, ua ʻimi kēia ʻano kiʻi o nā poʻe Polenesia a i launa maikaʻi me mākou. A ʻo kēia nā nīnau pili i nā mea maikaʻi. He aha nā mea o nei ao e waiho ai ma ka ʻaoʻao? Kekahi mau mea maikaʻi, kekahi mau mea ʻaʻole maikaʻi, akā kūpono ka waiho ʻana ma ka ʻaoʻao. A he aha nā mea e ʻoi loa, e ʻoi aʻe e like me ka paukū a Kaiapolani i heluhelu, a kēlā paukū mua. Kala mai, ʻaʻole hiki iaʻu ke heluhelu. A kēlā e ʻimi no nā mea o ke ao i ʻoi aʻe ka maikaʻi. No laila, he aha nā mea, um, he aha kekahi mau mea e, e hiki ke waiho? No laila, ua noʻonoʻo wau. Kēia mau mea, kēia mea kelepona. He mea, oh, kala mai. Hiki ke ʻike mau i ka i ke kiʻi? Ke ʻaʻole ua loli. Pehea kēia manawa? Hiki Hoʻāʻo. nō. ʻAe, Hiki. hiki Hiki nō ke ke ʻike. ʻike. Mhm. ʻAʻole hiki iaʻu ke ʻike iaʻu iā ʻolua, iā ʻolua. Akā nō naʻe, holomua. Um, kēia mau mea, ke kelepona, ka lolouila, kēia mea kupanaha o social media, he mea maikaʻi loa ma kekahi ʻano. Akā nō naʻe, a alia, no ka mea, he aha nā mea maikaʻi? Hiki ke noiʻi, hiki ke ʻimi i kekahi mea kōkua me ka haʻawina, a hiki ke pili me nā hoa, a e like me kēia, pili mau mākou, a Akā, ʻaʻole noho mākou koko kokoke kekahi i kekahi. Akā nō naʻe, ʻo ka mea maikaʻi ʻole a pono e waiho ma ka ʻaoʻao um i kēia kakahiaka ua ala wau a noʻonoʻo wau, oh pono wau e nānā ma ma Pukealo no ka ʻāpana hale pule, no kaʻu ʻāpana hale pule. Oh poina wau i ka hola no kekahi mea. Nānā wau, akā ma hope o kēlā ua ua iho wau ma kēlā lua a maha maha ʻoe, ʻaʻale nīele, maha ʻoe i nā poʻe like ʻole a ua hoʻopau hoʻokahi hola me ka hapa. A pono wau e hoʻomākaukau no ka hale pule me ka wikiwiki a laila hiki ke ʻike ka maikaʻi a me ka maikaʻi ʻole o kekahi mea. A laila, he aha ka mea ʻoi aʻe? Walaʻau hou wau e pili ana i kēia hana. Um kekahi i kekahi manawa, pono paha e hoʻomaha mai ka um he ʻano oh kōkua mai e nā hoa, poina wau i ka huaʻōlelo no fast. Hoʻokē Hoʻokē ʻai? ʻai. Hoʻokē Hoʻokē ʻai. ʻai. ʻOlalei, mahalo. No laila, he ʻano hoʻokē social media, ʻeā? I Kūlele paho. kūlele paho? Kūlele paho. Social Kūlele media nō paho. hoʻi. Mahalo nō hoʻi. Kūlele paho. No laila, a hiki ke hoʻokē i ka nānā ʻana ma, ma ke kūlele paho. A, a laila hoʻi hou i ka wā kūpono. A i kekahi manawa, A i kekahi mea ʻē aʻe, ua noʻonoʻo wau e pili ana i ka i ka he aha kekahi mea ʻē aʻe i hiki ke waiho ma ka ʻaoʻao? Puni wau i ka Starbucks. Kēlā me kēia kakahiaka, pono wau e hele ma laila a kūʻai i koʻu inu punahele. Loaʻa ʻekolu. Hoʻokahi no ka wā huʻihuʻi e like me kēia wā ma Utah nei, a kekahi hoʻokahi no ka wā um wela, a laila hoʻokahi i inu wau ke maʻi wau. Loaʻa ka medicine ball ma Starbucks. Akā, hoʻopau kālā kēlā mau mea. No laila, pehea wau e ho hoʻo um hoʻo ʻaʻale. Pehea wau e ʻimi i kahi ala i ʻoi aʻe ma luna o kēlā? Um, he laʻana ʻano maikaʻi kēia, just ʻo ia koʻu noʻonoʻo. A noʻonoʻo wau e hoʻomākaukau wau ma ka hale i pono ʻole wau e kū ma ka hale kūʻai a kūʻai i kekahi inu punahele, hiki iaʻu ke mālama ma ka hale. A inā ala koke wau, hiki iaʻu ke pule a walaʻau me ke Akua ma mua o ka hoʻomaka ʻana o ka lā. A ua noʻonoʻo wau i kēlā mau mea liʻiliʻi i hiki iaʻu ke hoʻololi ma koʻu ola. Pehea ma ko ʻolua ola? Pehea e waiho i nā mea ma ka ʻaoʻao ma kēia ao i hiki ke ʻoi aʻe ko mākou ʻano ola i kēia manawa no ka hoʻomākaukau ʻana e hui pū me Iesū? He mau manaʻo paha ko kā ko ʻoukou, ko ʻolua? ʻAno like koʻu manaʻo me kāu, me kou e um, Leone no ka hoʻēmi ʻana i ka nui hola um, ma ke kūlele paho. Paʻakikī naʻe, he ʻoiaʻiʻo maoli nō, ʻoiai ʻo ka nui o ko kākou mau hana ka hōʻoia i nā leka uila, ʻO ia nā nō. pila, ka uku ʻana i nā pila, ka hoʻokaʻaʻike me nā kumu no nā haumāna ma o ka leka uila, nā hoʻolaha. No laila, hiki ke Mm-hmm. lilo a ʻai ʻia nā hola ma ʻO ia. kēia kelapona paʻa lima. A, a laila, no ka. Starbies kekahi. Huh. Um, ho ka ʻono o nā o kēlā mea ʻono uh, he aha lā ka pūpala ʻai, ka mea ʻono pūpala ʻai. Ua pau kēlā mea um, kalima paʻa, ka wai, ka waiū kalima paʻa ma luna o kēlā mea ʻono pūpala ʻai. Hū! Ua pau kēlā wā lā hoʻomaikaʻi no laila, ʻaʻole loaʻa kēia mau lā. No laila, hiki ke hōʻemi ma kekahi ʻano. Eia naʻe, um, yeah, ʻo ia kekahi o nā mea o kēia au e ʻano hoʻokē. Akā, mamake wau e hoʻokē ʻai no ka mea, He kōkua ma ka hoʻēmi kino kekahi. A laila, he kōkua e kia i koʻu noʻonoʻo a me ka um, ʻano hoʻēmi i ka pohihihi o nā mea e ʻano uh, hoʻohuikau paha iaʻu ma kekahi ʻano ka wae ʻana i nā mea um, koʻikoʻi. Hoʻomanaʻo wau, ʻo wai ka mea ʻōlelo good, better, best? Uchtdorf paha? Waina. Eia naʻe, hoʻomanaʻo Yeah. wau i kēlā ʻōlelo aʻoaʻo e noʻonoʻo no he aha ka mea koʻikoʻi, ʻano maikaʻi, or maikaʻi a ʻano maikaʻi. A e ʻano wae i nā kuleana ma kēlā ʻano. A mau nō ka hoʻāʻo e e ʻimi i ka i ka pono, i ka lōkahi i loko o kou ola me nā hanana me nā kuleana e lewa nei. Kala mai, ua ana lōʻihi kēlā pane, akā ʻāmene i kāu i ʻōlelo ai, a laila nā mea ʻē aʻe aʻu e hoʻāʻo nei e hoʻokō, e hoʻokē hoʻi. Mahalo. A ka Ipolani. Uh, ma kēia paukū a Kawehi i heluhelu mai nei, ma ka paukū 13, um, hāpai ʻia kēia, e hāpai aʻe i kou naʻau a he, a e hauʻoli, a e pūʻili i nā pelika āu i hana ai. Ho, ma kona heluhelu ʻana i kēlā, noʻonoʻo ana wau i kēia huaʻōlelo ʻo pūʻili, ʻeā? I kamaʻāina kākou a pau i kēia huaʻōlelo pūʻili, ʻo ia ka ʻōhē a laila, um, hoʻohana ʻia ma ka hula ʻana a pēlā wale aku. Eia naʻe, ma kēia pōʻaiapili, kēia pūʻili, he hopu a paʻa loa ma kou lima, ʻo ia ka manaʻo o kēia pūʻili, no laila, nani wale nō ma koʻu kuanaʻike, pūʻili i nā pelika āu, aʻu i hana ai, a inā hoʻi kākou i kēlā, a laila e like me ka nā huaʻōlelo a nā kāula, think celestial, inā ʻo ia nō me kēlā, pūʻili ana kākou i nā nā pelika, ʻo ia hoʻi nā, ua hoʻohiki kākou i ke Akua e hana i kekahi mau mea, a laila hoʻomakakoho i kēlā no ka mea pa ʻike leʻa wau i kā ʻolua e hāpai nei no ka lilo wale i ka I nā, i nā hanana like ʻole, and ua, i loko nō o kēia mea o ke kūlele paho a he ʻai minuke paha, loaʻa pū nā hanana a kākou e komo ai i nā lā a pau. He mea nui, eia naʻe, inā kākou e ʻimi ana i ka ʻoi loa, pono e hoʻomakakoho inā pēlā. Hoʻomakakoho, a laila, e like me nā, paipai nui ʻia nā ʻōpio e kākau, a wae a kākau palapala i kā lākou mau pahuhopu, ʻeā. Pēlā, ʻimi wau e hana pēlā i nā lā a pau, no ka mea, inā ʻaʻole wau kākau me kēlā wae a palapala, inā loaʻa nā minuke keu o ka lā, lilo wale. Lilo wale i ka hoʻopau wale i nā minuke i kekahi mea, no laila, a he aha nā mea o nei, I mean, i, ua wala maopopo iā kākou, he aha nā mea, pehea naʻe, ʻo ia ka nīnau nui noʻu, pehea e ʻimi ai, and noʻu iho, he kōkua kēlā ma ka, ma ka wae a palapala i nā mea aʻu e, nā pahuhopu o ka lā. I hiki ke ʻano kia a hoʻomakakoho. I, no ka mea, ma ka hopena o ka lā, inā ʻaʻole wau hana pēlā, a laila lilo wale nā minuke o ka lā i ka hoʻopau wale. A ma hope, ʻaʻole wau. ʻAʻole nō hauʻoli koʻu naʻau, akā ma ka paukū ʻōlelo ʻia, e hāpai aʻe i kou naʻau a e hauʻoli, e pūʻili i nā pelika. No laila, e hauʻoli ana nā, ka naʻau inā pūʻili kākou i nā pelika a kākou i komo ai. No laila, i mea e hauʻoli ai, e pūʻili ana nō i nā pelika a hōʻike lā i nā ka hoʻohiki ʻana iā kākou, ka, nā mea a kākou i hoʻohiki ai me ke Akua. No, ʻaʻole wau ʻike inā pēlā paha wau e ʻimi ai i nā mea maikaʻi. Maikaʻi. Mahalo. A ua kākau wau ma ka ʻaoʻao, kala mai ke nānā nei wau i kaʻu um, papa E ma ka ʻaoʻao. A ke, i kekahi mea aʻu i kākau no ka hoʻomākaukau ʻana i kēia, ua noʻonoʻo wau e pili, e pili ana i ka hana um, ka lawelawe. A noʻonoʻo wau, ah, ʻaʻole wau hana pinepine kēlā pili i ka hale pule. A ʻaʻole wau hele a kipa i nā wāhine hoʻokuleana ʻia. A akā nō naʻe, ua kamaʻilio wau me ke hoa ʻimi i kahi hana a i ʻole ala i hiki iaʻu ke ʻoi aʻe ka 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 hoʻokipa um me nā wāhine i loko o ka paʻahana. No laila, ua hoʻomanaʻo mai kuʻu hoa iaʻu a ʻaʻole hana ʻoe me nā wāhine i loko o kou ʻāpana hale, akā hana ʻoe me kuʻu mau haumāna. No ka mea, ʻaʻole wau hana wale me nā haumāna. Kōkua wau i nā haumāna. ʻO ka hoʻolohe ʻana i nā haumāna no hoʻokahi hola, like ʻO pono e ia kū, ʻaʻole hiki iaʻu ke hana. Hoʻomaka wau, like hele mai kipa iā lā, hele mai a kipa iaʻu nā haumāna. maikaʻi. A laila, hoʻomaka wale lākou i ka moʻolelo. ʻŌlelo wau iā lākou, oh, a hana wau i nā mea ʻelua, hoʻolohe a hana wau. A laila, hoʻolohe wau i ka moʻolelo pono e waiho Kū ka hana. waiho Mm-hmm. ka hana ma ka ʻaoʻao a pono e hoʻolohe a nānā i ka maka, ʻaʻole hoʻololi a huli a huli a huli i ʻoneʻi. No laila, um, no ka mea, ma mua ua noʻonoʻo wau ʻaʻole wau e i kō i ka ʻano kauoha e hana ai um, no ka ʻoi aʻe, no ka ʻoi loa o ka hana a ke Akua. Akā nō naʻe, i loko o kekahi hana, ma ka wā hana, ke hana nei wau, akā, um, ʻaʻole ia ma ka wā a maikaʻi loa ma ma muli o ka paʻahana Mm. loa, pono wau e hoʻopau i kekahi hana, akā, he he hana koʻikoʻi i ka ʻO haumāna ia a nō. aia wau ma laila no nā haumāna. No laila, ʻo ia Mm. kekahi mea aʻu e i noʻonoʻo. A laila, ke noʻonoʻo nei wau e pili ana i ka papa um, no koʻu aʻo aku. Ke hele wau i ka papa a hoʻi hou wau i kēia ʻano kumu pili me ke kumu hana o kēia haʻawina ʻo ia hoʻi ka ʻoliʻoli i loko o ka hīmeni ʻana. No laila, i kekahi manawa, maliʻa paha noʻonoʻo nā haumāna, oh, pono e hīmeni hou, lōʻihi, ʻanakē, pono e hīmeni nā paukū a pau, ʻae, pono e hīmeni nā paukū a pau. Inā ʻaʻole hīmeni nā paukū a pau, ʻaʻole aʻo ana i ka hīmeni, i ka mele, ke mele. No laila, iaʻu, no ka haʻawina, he, he hana um, hoʻoikaika, ʻO ia. hoʻokiʻekiʻe i ka waiwai o ka papa, no ka mea, iaʻu, ʻoli, hauʻoli wau ke mele wau. E ʻO ia. manaʻolana wau e hauʻoli ka haumāna ke i kekahi makahiki, kekahi mau makahiki ma hope o ka hele ʻana i ka papa, a laila, lohe i kekahi mele a i ʻole pono e hīmeni ma ka hui ʻohana i ka mele a maopopo lākou i ke mele ma muli o ka mele ʻana i nā manawa a pau, i nā paukū a pau. No laila, manaʻolana, um, aia ka hauʻoli i loko o kēlā. hana ʻoi loa e ʻimi ana i loko o nā hanana like ʻole o ke ola. No laila, uh, he manaʻo paha ko ʻolua, ʻo ia nō ka haʻawina kūkākūkā e pili ana i kēia mau mea maikaʻi. Um, pehea e ʻimi? He nīnau maikaʻi. ʻO ka hana wale, walaʻau me ke hoa paha e ʻimi ala, e ʻimi manaʻo kōkua, he aha lā. Um, ʻimi mau kākou he mau um, kanaka ʻimi a loaʻa i ka naʻauao. No laila, inā ʻaʻohe manaʻo, loaʻa ʻaʻole hiki iaʻu ke ʻike iā ʻolua. ʻIke wale wau i ke kiʻi. Um, he manaʻo paha ko ʻolua e pani ai? Maikaʻi ʻAʻole wau, mahalo. maikaʻi. No laila, e nānā hou i ke kumuhana, he hoʻomanaʻo kēia iā kākou a pau e ʻimi nō nā mea o ke ao i ʻoi aʻe kā mākou hana maikaʻi. A ʻo Aia. kēia ka haʻawina e waiho ana ma ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui e Leone. Mahalo i nā manaʻo i hāpai ʻia. A he manaʻo maikaʻi kēia e noʻonoʻo ai kākou. Um, pehea e maikaʻi aʻe ko mākou nohona inā kāpae ʻia nā mea um, e, e ʻano hoʻokaumaha nei i ka nui hana e kūpaila nei, ʻaʻole ia he mea kōkua nui e hoʻokuʻu i kēlā mau mea, he ʻano uh, pule a noi i ke kōkua mai um, ka ʻUhane Hemolele um, e kōkua me ka uh, neʻenalu a me ka wae ʻana. No ka mea, paʻakikī, manaʻo mākou, oh, pono wau i kēlā Starbucks inā e ola, akā uh, ʻo ka um, ʻo ka nani o kēia mau manaʻo, ka hoʻomanaʻo ʻana um, iā Iesū. ʻO Iesū nō ke ola, no laila, ʻaʻole pono i ka Starbucks. Um, no laila, mahalo e One, no ka mea, he waiwai kēia haʻawina no kākou a pau. Um, e hoʻokāʻoi a e um, hoʻomanaʻo i ke Akua, ʻo ke Akua mua, ʻeā? A inā mālama ʻia ʻo ke Akua ka mua ma nā mea a pau, e maikaʻi ana nā, nā mea ʻē aʻe. A no laila, mahalo hoʻi no kēia haʻawina a no nā hoa i hui mai me mākou ma ke kula Kāpaki. A ʻo kēia ka pani ʻana o kēia hālāwai. No laila, a iā ʻoe e Kaipolani no ka pule pani. E hoʻomalu kākou. ʻAuhea ʻoe e ka Makua aloha nui. Eia mākou ke hāpai nei i ka leo aloha iā ʻoe i kēia manawa. No kēia wā a mākou i hui ai, no ka poʻe ma ka pānela, no nā hoahānau a me nā hoaaloha i, i hui pū me, me mākou ma, ma o ka ʻenehana. Um, mahalo no kēia wā me mākou. ʻO ʻoe pū me mākou e ke Akua, ma ka wae ʻana i nā mea i ʻoi aʻe ka maikaʻi ma ka ʻaoʻao pili ʻuhane, ma ka ʻaoʻao pili ke ao nei. Nāu nō e hōʻike mai uh, i nā mea i waiwai i hiki ke hoʻomaka ka pono a i ʻoliʻoli mau ai ka naʻau. ʻO ʻoe pū e ke Akua me, me mākou ma ka pākahi, a, a hui hou ma ka ʻenehana i kēia pule aʻe. A me nā hoaaloha, nāu nō e hoʻoikaika mai iā mākou, nāu nō e hoʻonui mai iā mākou ma ka ʻauamo ʻana i nā kuleana like ʻole. Mahalo naʻe no nā pōmaikaʻi he nui i pāhola mai i hiki ke ʻimi i ka hoʻokō a no kou aloha pau ʻole ma luna o mākou ma ka pākahi a ma ka nui. A eia mākou e ke waiho nei i ka leo mahalo, mea leo aloha iā ʻoe e ke Akua ma ka inoa o kāu keiki hānau kahi ʻo Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. A hui hou kākou. Hui hou Mahalo, kākou. a hui hou. Uh, Lia. Ma hea ka ʻo ma ʻaneʻi.